Ofar, Rohingya kempót asó dé báiyaindólla áte áte faiba dé éndila notun ofar. E ofargún onorár áte áte faiba. E maflar yíanor mazé soón hondila cúndor goríyoré Arkanor bodaroré diyé girin, hondila cúndor lage. Ar eçákottún soón onorá Arkanor meforé diyé dé. Ar onorá soón e gonzigón mazé hondila cúndor goríyoré ó Arkanoré leikké golden kalaror, becá becí cúndor lage. Assalamu alaikum bái boin ókkol, aziya onorár logé endila ofar loi aigiyói dé, ze ofargó onoráttu becá becí muhábbot lagibó. E ofargói onoráre becá becí dami banaibó Rohingya komiunitir mazé. E ofargó kúlile onorá faiba dé ekkán maflar, golar mazé de dé endila maflar, ar uggúa dé gonzi. Onorá dahái e maflar edde gonzigún hondila, dekíyone onoráttu hondila muhábbot lage, hondila fosón lage, onorá saiyó. Fottóm cúrur mazé e maflar yían sai, maflar yían dekíyore hondila lage onoráttun. E maflar yíanor mazé onoráre hoilám dé, ek dhákottún Arkanor bodar hondila cúndor goríyoré soón, Arkanor bodaroré diyé bála goríyoré becá becí primiyam kualitir ekkán yían maflar. Ar ek dhákottún diyé dé onorá soón Arkanor bodar, ar e dhákottún diyé dé soón Arkanor meforé diyé. Boro boro onusthan ókkol goró dé éçe zodi onorá zon ekkán ekkán endila zodi doóde óile golar mazé eéne cádaran di faribá, ekkála báfe doóde óile onoráttu becá becí cúndor lagibó. Endila golat di zodi ar sóñar zon zodi áñçe zodi kile honó ekkán onusthan óiye, mojlis óiye, éçe becá becí cúndor lagibó. E maflar yían golat diyóre zodi onorá zodi tákot dóile. Ar e maflar yíane cítoré sómolibó onorár. Uzur ókkole yó loi faribá, mastor ókkole yó loi faribá. Uzur ókkole ehón becá becí lodde dahá zar endila bibinno dóronor asúa, endila Bangladecitte nelaiye, Folostinot nelaiye, kintu añára Rohingyalla ne nela, endila cúndor gorí dizain loiyóre becá becí primiyam kualitir. Ar gonzigó sai añára, gonzigó hondila lagedde sai. Dekíyore hondila lager onoráttu. Wao, hondila cúndor gonzi onorá soón. Gonzigór mazé hondila cúndor goríyoré ó Arkan hoiyé lekí diyé. Onorá e gonzigóre códda cóttikká gonzi, cádaran gonzi mone nogoríba, ibá uggúa primiyam kualitir becá becí bála uggúa gonzi. E gonzigór mazé hondila cúndor gorí ar Arkanoré leikké soón onorá. Ar oinno kalaror gonzi yó asé, ar oinno kalaror maflar ó asé, onoráttu ziín háçe loi faribá. Acá gorí dé onorá loos no tákiba, e maflar yían loi, e dóronor gonzi yían loi loódde tákile onorá loos no tákiba. Duniyánor dam óiye dé cúdu 690 thiañ. Añára uggúa cádaran gonzi loito zailé ódde aní 700 thiañ loi féli. Endila thiañ añára bondú bandób loi boiyóre saár donot mazé hái féli dé asé. Endila uggúa ofaror mazé táke dé ekkán maflar ar uggúa gonzi onorá dahái dé endila. E maflar edde gonzigóiye Arkanor foriso de. E jinísgín zodi tuáñtte loito mone hoilé eskrinor mazé uggúa nombor diyé, nombor góloi kontak goró, one fai zaiba. Ar tuñí thiañ diba de, tuáñr átor mazé jinísgín zaiba de. Tuñí kontak goríyoré thíkana dile tuñí ze kempót asó, e kempót nizaiyóre foóñsai diya zaibo. Acá gorí de one buzí faijjó bóliyoré, bidiyó cíyar goríyoré tuáñr bondúr hañsé foóñsai diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.